Nyob zoo nawb, hnub no kuv coj sawv daws tuaj los kuv mus ua teb yom, coj sawv daws tuaj mus ua teb thiab saib toj roob hauv pes zoo nkauj kawg. Hnub no tshav ntuj zoo tshaj plaws li. Ntuj nyuam qhuav los nag tas ces nag los nag nag hmo na, ces hnub no tuaj ua teb mas tas tseeb tuaj yug nyuj yom, ntawm no peb ua teb peb yug nyuj xwb. Nag los tag mas ntuj mas huv si zoo nkauj kawg. Toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws li, puag tim lub roob pom ib qho ntse ntse hliav me puag tim nyob rau Xiav Qhob na. Ho dhau ntawd los ncaj kiag ntawm lub pov roob loj loj ntim ze ze ntawd ncaj qha puag tim lub me puag tim no yog Pheeb Suab na. Ho puag tim lub dawm, lub dawm yus saib pom ib qho huab dawb dawb ntawd ces lub pov roob ze ze ntawm no ces yog ncaj nkaus tim qhov dej na. No tim lub roob ntawm no, lub roob sab tod yog Nyab Laj teb, lub loj no lub ntxeeg kiag sab tom no ces yog lub zos Pas Khoom na. Ntawm kiag peb lub zos Pab Khoom ncaj kiag lub daim teb, daim teb cov hav xyoob ntawm no ze mus rau lub roob loj es los rau kwj ha ntawm no ces nyob kiag ntawd yog peb lub zos Pab Khoom, Pab Khoom Xiav Qhob xeev Huas Phas ntawd na. Peb kuj nyob toj roob hauv pes tshaj lawm na, peb nyob kiag pem toj siab xwb. Tej toj roob hauv pes mas zoo nkauj, yog ntuj los nag, ntuj nag tu tshav ntuj kub lawm, toj roob hauv pes zoo nkauj cuag na. Ces puag nrad pom yuav huab dawb dawb ntawd, nrad ces ncaj rau nram xub npaus lawm. Ho no rau tid, puag tim qhov sav zog ntawd, roob ntawd mus ces rau puag nram uas yuav nce rau puag hav na. No peb Hmoob, peb zos Pab Khoom tuaj ua teb na, ntawm no no txoj kev me ntawd los, los ntawm no cov roob no yog peb ua teb tag nrho. Toj roob hauv pes ntawm lub zos no kuj muaj ntau thiab os, hav zoov tej xyoob tej ntoo ntsuab xiab xiab ntau ntau thiab na. Lub laj roob tid kuj mus txog kuj teb kho siab khuav ntag. Puag tim saib ntsoov mus txog lub ntsuab ntsuab ze ntawd ces saib kiag puag tim ub rau tim puag hav rau xub npaus na. Xub npaus mas nyob zaj ncaj qhov sav, lub roob sav ntawd ncaj qha mus tid ho. Los ntawm no los rau qhov pom es lub sav tim no lub dawm tim no, puag tim cov pom zem zuag ntawd yog kiag nram puag hav thiab. Twb yog li no tsis pom xwb, twb pom zos los yog thaij no tsis pom xwb. Teb chaws nyob yug nyuj na, peb lub tsev, peb nyob tsev nqeeb nyob pem laj roob pem toj siab xwb. Peb lub tsev nqeeb no peb lub tsev nyob yug nyuj nyob, tuaj yug nyuj tuaj nyob xwb na. Lub phem li no xwb, tiam sis mas nyob tos txias zias laj ntxias xwb na. Tsev ntoo tsev nqeeb xwb los kuj xis xis nyob kawg li na. Nyob tsev nqeeb li no xwb. Laj ntxias xwb na, txias zias na. Li no xwb os ces sawv daws nyob zoo na.